dikatain ikan julung-julung. Siapa yang bilang? Tuh orang ini. Lu kudu marah tuh. Lu mah bukan cepet sih, keburu pindah dianya. Ikan julung. Jangan ngatain orang ikan julung-julung. Harus? Lu ikan julung-julung emang. Berani! Lu kok bukan ngebelain temen sih? Waduh. Obok-obok, ada malih jajan semua pada mabok. Bingung-bingung, bingung-bingung, pasti masuk angin. John! Gua penyelam apa tukang gas ini ya? Itu maksudnya apa itu? Gas kayak lu gitu, cuman gua kan yang kecilnya. Awas meledak, pala lu angus lu. Bukan angus lagi. Tahu kita seorang apa? Hah? Kita seorang apa? Seorang kapiten. Maksudnya kita seorang pelaut. Ya, pelaut. Yang selalu adanya di dalam air. Iya, iya. Penyelam. Penyelam. Penyelam nih kan kita harus merawat laut kita sendiri. Iya, harus. Soalnya bukan apa-apa. Kita-kita juga yang suka ngeruksak dalam laut ini. Betul. Seperti karang-karang apa segala macam. Tempo-tempo orang membuang sampah tuh seenaknya. Nah, padahal peraturan sudah ada. Kebersihan ada sebagian daripada iman. Tuh, benar. Nah, sekarang gue tanya. Selama lu jadi penyelam, lu turun di mana? Hah? Lu turun di mana? Gue? Ya. Ya kadang-kadang di sumur. Maksudnya apa sih lo? Jangan gue hajar nih. Misalnya apa dari Tanjung Priuk, apa dari Cilincing, masuk ke dalam laut bukan turun ke sumur, sumur lu kering. Kalau gua sih lewat sini, Pulau Gadung gua, lewat Pulau Gadung. Kalau jadi penyelam itu turunnya di mana? Kita mau turun di sini, ya di situ turun serut gitu. Seandainya ada ikan hiu, Hah? menghampiri kita bagaimana, Irfan? Ada. Tanya, John, tanya. Hah? Tanya, ini orang mau ngapain dia kemarin? Enggak nih. Orang golongan kita apa? Orang apa sih nih? Lihat dari pakaiannya sama sama kita, makanya tanya. Manusia. Kamu tuh dari mana? Tanya, tanya. Kamu dari mana kok seenaknya aja turun-turun main segala. Saudara permisi lagi. Iya. Hei. Hei. Ini ngomong-ngomong di laut ada ikan julung-julung. Le, Hah? lu kudu marah lu dikatain ikan julung-julung. Siapa yang bilang? Tuh orang ini. Lu kudu marah tuh. Lu mah bukan cepet sih, keburu pindah dianya. Ikan julung. Jangan ngatain orang ikan julung-julung. Harus? Lu ikan julung-julung emang. Berani! Lu kok bukan ngebelain temen sih? Waduh, John. Waduh. Omelin, omelin! Jangan main sembarangan. Aduh. Waduh. Ini apa nih begini? Lu ngomelnya kagak marah sih lu. Hah? Gimana nggak marah? Marah lu. Coba lu. Pipis yang muntak lu. Saudara tahu peraturan di laut tuh begitu ngomong harus keras. Gue mau begitu dia, lu udah marah duluan. Hei, ini laut ada yang punya, nggak boleh sembarangan buang sampah. Dia denger nggak sih gua ngomel? Gue rasa dia nggak denger. Buset, bandel banget. Pak, jangan makan sembarangan tuh nyapa-nyapa di situ. Jangan seenaknya. Ini laut kita sendiri. Harus kita jaga. Iya. Kebersihannya. Apaan diomongin sih? Nah. Percaya nggak? Pantes gua ngomong dia diem aja. Lah pokoknya mah kita begini aja dah. Apa? Masing-masing aja udah. Bukan masalah masing-masingnya. Lu nanya yang mana barusan sama dia? Hah? Nanya yang mana barusan? Ini sampah. Payah lu. Lu juga, Pak. Aduh. Ada ikan, ada kepiting. Hei. Ini apaan sih? Hei, apa sih yang kalian lakukan? Rumah laut di bawah. Hei, apa sih yang kalian lakukan? Aku sedang menjaga ini, mengurus semua di dalam laut ini. Hei ikan, pasti mereka mau membunuh kita. Mereka ini kan penyelam jahat. Maybe. Ngomong-ngomong, perut kita kembung nih, minum air mulu. Maaf, ini kebanyakan minum air jadi ngomong abok. Maaf ya. Ini. Saya kepiting. Nih, nah. Nih kepiting. Ini? Cebong. Ini ikan. Bukan kecebong. Ikan Nemo. Ikan apa? Ikan apa? Nemo. Yang imut-imut. Iya. Ikan. Sepertinya mereka ini mau membunuh. Bukan imut-imut, amit-amit. Itu kata orang lagi hamil. Hei ikan, sepertinya kita harus marah sama mereka. Mereka mau membunuh kita. Ayo hajar dia. Ayo kita hajar. Ayo. Nah. Ini ayo hajar kita. Ayo berani. Tapi kepiting. Apa? Satu, matanya melototin mulu. Mana? Mana ujung. Hei, jangan takut. Kita kan punya japit. Kamu kan punya ini. Hajar. 1, 2. Tapi aku orang punya abang. Enggak. Alasan. Ayo. Ini ikannya penakut banget ikannya. 3. Bukan ikan laut nih, John. Ayo. Ikan ngempang. 3. 2. 3, 2, 1. Apaan berani ya? Tuh kan, aku bilang apa? Bagi-bagi rezeki. Apa sih lo? Ngomong apa sih? Bagi-bagi rezeki. Mereka nggak bisa jawab. Bak. Lo nggak jelas. Nih, New Star bagi-bagi rezeki. Lelaki tua namanya Aki-Aki. Laki perempuan tua namanya Nini-Nini. Siapa yang mau dapat rezeki? Datang aja. Ayo dong telepon. Telepon aja ke sini. Iya. Kasih tahu passwordnya kalau penelpon masuk, kasih tahu. Penelpon masuk. Bilangnya? New Star SCTI. Lalu jawab. Iya. Oke. Ya, untuk Anda di rumah silakan telepon ke sini. Pas masuk kasih tahu kita ya. Jangan lupa passwordnya New Star RCTI. Yeah. Halo. Halo. Halo New Star RCTI. Passwordnya New Star. New Star. Gua dengar. Lagi. New Star RCTI. New Star RCTI. Tolong. Abang. Ditebar di jaring sama jala. Pak, Ya. ayam nyusruk, ayam nyusruk. Pak. Yo.